Aw. Tuna Ronald tuai an lo khawrh dawn a ni. Khu. A lei hi min a, a min hnan vek chu khawrh har khawp mai. Hla thuin piantharna hla. Ka ti ngai te ti, ka ti ṭhin te ka ti rem tawh lo, ka ti ngai lo te ti tul zawk tiang te. Ka ti ngai lo lo te kan ti ta ni hi hei. A chawa a bul khu. Khu. Ronald a nia. An la dawn a ni. Rawtuai khawrhin a mai lo va. Lei min a tam si a. A min pui vek hlawm a. Chakai pawn awm ngaihna an hre lo. Lei min a tam tuk a. Dui zawng zawng a hnawh vek a. Man tlawm deuh deuhin in lo lei a. An rawn zuar a hah takin a va to e in tia. A lak leh a khawrh hau tak zia in hre si lo va. Ti hian hei patlingin rawtuai bul hnih la tur pawn lei a lai a, mau a sat a. Chutiang chuan thosi karah a bei sauh sauh mai a nia khu. Bazar-ah an zuar a, a to lutuk te kan ti mai mai ṭhin a. A lak hau tak zia leh buaipui a harsat zia hi ei kan han ti lang a ni. Sat chawrh chawrh mai a ni ti khuan. Khu. A bul a lak loh chuanin a bul bal ei tur a awm bawk si lo va. A bul bal a zuk hai chhuak thleng ang a, a rawn sat chhum ang a ti chuan. Ṭhenkhat te chuanin bawng tuthlawh ang reng te te reuh te te, tuthlawh te, chemkawm te an keng ṭhin a, a nachang kan lo hre ve bawk si lo va. Chem ringawt chuan a harsa em em mai ni khu. Sat sawk sawk mai. A bul hi ka la chhah lutuk a. Mahse, hei. A rawn la chhuak ta hei. Ui deuh a. Ronald bul khat la tura tha leh zunga duh zia kha inhrethiam mai ang chu maw? Ti mai mai lo. Aw, pakhat a la leh dawn a. A duh aia hma a bung a ni hei. Thosi tam bawk si a. E, khai hei thosi chaw ah kan awm a ni ringawt. A rawtuai khawrh lai, thla lo la rawh ti bawk si a. Hei. Rawtuai. Ronald tuai pathum chu kan la tawh e. Aw, a lai leh dawn. Chu deuh te rawn lura hi hi. Kan it deuh mai mai. Rawtuai khawrh mek hi Rochhara pa a ni. Patling rawtuai khawrh a nih, hau tak khawp mai. Oi, oi, bak bahai a. A tiang ka inham chho leh dawn a nia. E khai. Hi. E hei. Rawtuai khawrh sa kha hei, satha ipa an khung a. Vangvat a tam bawk si, thosi tam bawk si. Vangvat phei chu an ngeiawm a, kap lam an lo kal chho a, hei kan buai a nih. Kap lam rim an lo hre ve ṭhin sia, a buaithlak em mai. Hei. Scooty-in kan kal a. An scooty te hi, hmel te hi a pui a nia, bem bem mai a hei. A ang phuau mai nia. Hei. A insual a huai hmel em em mai leh nghal a kan scooty hi. Ti chung hian kan tum ram chu min thlen ve zel chu nia. Petrol a heh bawk si lo va, hetiang scooty Activa hi a ṭha ber mai. A body zawng zawng hi thir vek a ni leh nghal a. A sawh bawrh bawrh ngam deuh a, hnathawk mi tan chuan a ṭha riau. A man ka hmu chhuak tawh a nia. A thawk chhuak hnem tawh riau. Thla hnih chhungin a man hei kan hmu chhuak der, mahse scooty chu a englo deuh. A hmel a mawi duh lo deuh. Khu a ni pawh. Ronald tuai a rawn pawm chho teuh mai hei. Hareli pa hoin rawtuai kan khawrh a. Hei. Hau tak tak a ni. Vangvat i rawn kai em? Kai lo ve. Thosi chu tam tiraw? Thosi chu kai thei lo. Vangvat pawn min duh tawh lo. Vangvat in sira min hnawl. Chang deuh a ni maw? Chang. Hei lo khatia pai leh kha awlsam zawk a maw? E ha. Nuam em. Chu sei tro. E, hei Rochhara pa chu a kah thlak ang maiin a thal der mai. Lighter tungin nei. Lighter. Hi chu zu dawn mi. Hi chu zu dawn mi. E, hei. Chau ni. Rochhara pa nih hi hei hi. Thiangzauva pawh lo awm tawh, zupui thiam lo ni hrep tawh a nia. A ni hi. Thiangzau kha an ṭha sin. A rui chim vak khan awm ngai lo. An tlawm ngai em em mai a. Hnam nunphung kan culture ti chawisangtu an nia, kei ka ngaisang phian sin. Kan culture te tuna hin a thi lek lek tawh hi nia. Anni te chu zu leh sa khan han ti mah se, tuma rui buai leh eng emaw an awm lo a, ti khan hlim takin no leng an siam a, rui pawn awm ngai lo a, sacrament kan tih ang khan ni ve mai a. Ṭawng lo hi man lo mai thei. A nihna takah chuan ramzia khel an nia, ti hian an khelh te pawh kha tam tak hi a, aw, ramzia khel ni e. Hei, kawtchhuah tinah khian Sialsukah phei chuan lung an dawh a, khang Jesus Home, Jesus Headquarter, Jesus Home tih te kha Pu Chawngkhupa leh hi niin ka hria. Ka ti a, Pathien hmunpui Isua in, Sialsuk Mizoram a lalna tih ang te kha a nia. Anmahni hian thuthlung mi an nih vang hian keini chuan a hrethiam lo hian, ser leh sang pawn nei lo, mipa leh hmeichhia te nu leh pa te inbawh thuah mai mai a hin ti fo a. A ni lo a, tuna ṭhangthar nun zel te hi pa hmana an ze khelh kha a nia. Tunah hian hei ṭhangthar nun te pawn an lo ti chho zel ta. An awih loh ngawt chi pawn lo sawi chhiat vak chi pawn ni chuang lo a. Thiangzau kha a lehlam takah chuan ni e, zu leh sa kha an ti bung bung lo a, sacrament ang hian hun an hman te khan, an hun hman laiin, an service laiin an ti ngai lo a ti khan, mahse no leng an siam a ti khan, sacrament ang hian tem lem khat lek lek khan lem ṭhin a, vawi hnih thum ka fatu ve tawh a, Thiangzau hian ka hria. Kha kha chiang tak hian zu dai ve tawh ka nia. Rui chhia reng reng kha tu hman awm ngai lo a ti khan, hmanlai nun zia ang kha ni mai a, an tlawm ngai em em mai a. Tunlai ṭhangthar te hi chu tenawm tak hi kan ni ringawt mai ni. Ai upa zahna pawh awm tawh lo a. Engmah Thiangzau kan tih te hei pawl chhuak ang deuha kan tih reng reng hi ze khelhna. Tuna hei tunge zawlnei, tunge kha? Edena maw? Edena te pawh hi ze khel vek an nia, heng te pawh hi. Ka awih lo tih ngawt. Zonuni nen pawh maw? Aw. Ze khel maw? Aw, ni e, hei tia englo court-a a innei dawn kan han tih te pawh hi tam tak sawisel an awm a. Heng te hi zia vek a nia, ram zia. Nakinah chuan kan fate ho hi, nakinah court-ah hian, court hmang hian an la innei em em ang, innei tam tak an la awm dawn. A chhan chu nu leh pa ina kan duh loh, anmahni fate induh si kha court-ah an la innei dawn tih hi ze khelh vek a nia. Heng te hi la thleng ang, tam tak hi dik ang, awih loh ngawt tur pawh a ni lo. A ni leh, Thiangzau lar lai khanin, zanah te, mi nu te, mi pa te ser leh sang awm loin an mu ho dul dul a, sex te an hmang a, an tih ṭhin kha mi sawichhiatna mai mai nge ni a, tak taka thil thleng? Heng hi chu mi sawichhiatna ni e, khatiang kha awm lo hrim hrim a maw. Amaherawhchu hei hetia ka hriat ve chinah chuan naupang lem ang an han chang a, inkawi bah kan tih ang te leh lem te an han chang vel te, hetiang te hi chu an nei a, hetianga han inbawh thuah leh eng emaw vel te hi chu a awm teh chiam lo. Amaherawhchu Thiangzau tih takah zau tak mai nia, hetia fiamthu ang reng deuh a tia, han inbawh der vel mai mai te pawh chun lo awm ve te pawh ni mahna, mahse chung pawh chu ka hre chuang lo a. Ka fatu vawi thum vawi li vel ka fatu ve tawh, ka la hre miah lo a, an service pawh hi urhsun em em mai a, Pathian nung bia tih takah, a Thiangzau ngawr ngawr, ngawr ngawr kha ka va sawi se ṭha e tihna lampang pawh ni chuang loin mi hian an sawi chhe teh em a, ka hriat ve chin kan sawi mai mai ni. Zu lah hian a ranin an in lo va, tikhan hunpuiah chauh zu an in ta, amaherawhchu zu te hi chu an up ve a, tikhan anmahni hun ser atan an hmang ta. Hei tuna Presbyterian ina kan uain kan tih te pawh dawi dim telh tho a nia, chini te an telh a. Lal Isua Krista taksa leh thisen sacrament tak takah chuan chhang dawi dim telh loh tur a nia, a dik tak chuan engmah telh loh tur. Hei chu chiang tak hian ka hria. A ni leh, Sialsuk Thiangzau leh hmun danga Thiangzau kha an inang lo deuh niin an sawi a. Sialsuk Thiangzau ho chu sakhua tak an ni an tia. Thiangzauah pawh hianin, an zau, an zauhna lai chu awm bawk mah seng, an zimna lai a tam zawk an tia, nang lo luh chilh ve deuh tawh i nia. Khati lai i hmuh dana kha min han hrilh teh. Lehlamah chuan chutiang em em chu ka hre ve chuang lo, amaherawhchu nia Thiangzau an ni vanga zimna lai tak pawh, lai tak han tih hi an nei chuang lo a. Amaherawhchu Thiangzau kan tih vang hian eng emaw han hre deuh hian nawmchenna leh, eng nge ni ang, serh leh sang pawh nei lo va, zu leh sa nena tal vak hmuh leh hriat hian kan hre nghal a. Thiangzau an va ni avanga va tal ho vak turah khan kan ngai a. A ni miah lo va, amaherawhchu anmahni hian an pawlah pawhin dan te te hi an siam ve vek a, khawiah pawh dan a awm a. Khatiang an dan ang chin bak pel ho te chu an thik thu chuan ti chhe viau ang chu ve a. Hei kohhranah te pawh ni vek hi heng te chu maw. Khatiang lem loah chuan chutianga han thik thu chhiatna vak pawh awm chuang lo. A zau chu zau e, amaherawhchu eng emaw ramri kham chin chu awm vek alawm tiangah chuan maw. Sialsuk Thiangzauah khanin zu leh sa kha chu an hun hmanah kha chuan an hmang a, an eiin an in ṭhin tih kha kan hria. Khatah khan zu leh sa an tih dawn khan a titu bik zupui thiam te kha an awm niin kan hria. Kha kha a dik reng em? Engtiangin nge zupui thiam hian an sakhuana ser leh sangah pawimawhna leh thuneihna an neih tia kha han sawi fiah leh lawk teh a. Chutianga zu hriatna em em chu ka nei teh chiam lo, ka fatu ve zeuh zeuh tih kha ni mai a, an dan vel. Zupui thiam an tih tak hi awm ka hre lo, awm chu awm hmelin ka hria. Tin, Sialsukah sawn, Pu Thanpuia sawn ni deuhin ka hria. Zupui thiamah khan. Amah vek hian a khawih a, a chhuang a. Tikhan ṭawngṭaina in malsawm a. Hei sacrament thil tur hun hmanna tur a nih avang khan an zah em em mai a. A khawih pawh an khawih ngai lo a ni. Tikhan amah a khawih serh hran a nih vang khan, hei tun entir nan, sacrament te pawh press-ah te kan sem a, tikhan, kohhran upa leh pastor te an khawih ang deuh hian a khawih tur bik khan awm a. Khatiang khan, tumah pawh khan mal an sawm tawh hnuah phei chuan a zupui thiama pawh khan a va in chuang lo. An dah a tikhan hun an hman hunah zah takin an chawi chhuak a tikhan no leng ang hmanlai lam a hei no leng ang hian inchhungah tikhan an zai a, an lam a khan an ti. Chutianga zu hi a hrim hrimin han sawi ve leh lawk ka duh a. Ka ṭan vang pawh ni loin, hei tun hmain in mite kan lo ni a. Zu kan han tih rere hian a in tawh phawt chuan sual turah ka inngai a. Kohhran mi deuh pawn zu lem khat han lem ta se, a da, zu in tlat ti an hlawh nghal a. Hei hi ni lo, hei hetiang tur hi ni lo. Kan zu leh culture hi Mizo chu inpawm khat tlat nupa ang an nia. Hei kan culture thil reng reng han saw dawn ila, zu tel lo chuan a saw theih loh. A entirna tal a ngai. Kan sap missionary te khan sualah min rawn puan sak a, a in tawh phawt chuan sual kan tum a, sual angah ka inngai a. Ka fak mawi vang em em pawh ni chuang loin, a in dan kan thiam lo va, a intute pawn zu ka in, kan sual ni, kan dik lo ni, ka rui em alawm tih hi ṭawngkamah hian kan hmang tlangpui ta. Hmanlai kan pipute leh tua kan hriat phak ve chin pawh zu an in poh pawn an harh fim tul tul maw tih mai tur a nia. An han lungleng deuh ta, an zai a khuang nen tikhan, ka hre pha ve vek a, kei pawh Pu Zauliana te hun lai zawng zawng, ka Pu Dengkhuma te hun lai zawng zawng an hming han sawi ta mai ila. Tumah han intibuai a, khawlaia pawr tak tak a, kei ka ni, tunge min cho, tiang vel kha awm lo. Hlim nan an hmang a, khatiang na na chu sual a ni lo. Hei hi chu pawi ka ti khawp mai, zu suala min han puan sak lutuk hi. Tuna in te pawh hian sual damdawi te, kanza te, hetiang te sual lutuk tlat zawk. Nihna takah chuan mi pawh suat hnem zawk. Zu te hi heti hian ti lutuk lo ila, in duh kan pung tulh tulh sia, zu chhia tam tulh tulh a, tunah te phei chuan mawng dep pawh awm tawh lo hi, puam pawh awm tawh lo hi, thin leh kal a khawih a, nerve a khawih nghal a, ṭha hmel pelin kan thi bel a, is nen. Zu te pawh lungphu te khawih a tikhan mu hlum mai mai lah tam. Mizo hi chu a tu te pawh sawrkar hi ni chuang lo. Keimahni mipui hi in en kan ngai. Kan thil reng reng hi. Chik takin zu hi chu kan la zo ve lo. Kan pi leh kan pu te pawn zu hlir alawm an ti, in tinah zu bel neih lo an nei hleinem. Tumah rui buai an awm ngai lo. Pasalṭha chawimawina ngat phei chu Lal Nopui dawm thei tih khawp te pawh a kan hre vek ang, pipu nunhlui te pawh kan zir tlang vek ang, kan hria. Amaherawhchu chu ṭawngkamah tak hian heng te pawh hi kan sawi chhuak ṭhin a, zawm hi kan tum chuang lo a. A chhan chu sualah hian a nghet tawh em a, ṭhang leh thar te hian sual lutukah hian an ngaih vang hian kha kha ka va fak mawi pawh a ni lo a. A ler aṭanga thil ṭhuai lo hian a bul thumah i zir tlang ila ka ti deuh a. Chu chu Rochhara pa han sawi theih tawk nia ngai ila, kan sap missionary ten zu thil sual lutuka min puhsak kha a fu chiah lo a ni, a tihna a ni. Kan khuang te pawh ramhuai biakna an tia, biakina a lak lun phal lova tikhan, divide and rule and policy hmangin ṭhen darh la awp bet rawh tiin, an rawn ti a, anni te pawh zu duh ṭha ṭha lo am an ni, an ramah te chu an tho a. Nia tiraw. Ina tikhan mahni pawhin an zawh loh tur nghawngkawl min rawn bah tir a, keimahni zawk. Khuang an duh lo a tiraw, biakina. Kohhran pawl hrang hrang a lo pian chhuah phah a nia. Heng te hi ka hre sual em ka hre lo va, Thakthing pitar in a nih kha, a ṭawngṭaina khuang hi lak luh leh a tih kha. Kan Mizo hmanlai hla hlui thluk ngei mai tian Pathian te hi han fak ila ka ti sin ka ti maw. Hei enge, a chheih hla te kan ti a mi, tlar thum zai tih bawr vel te hian han lam ila. A lehlamah ngo te kherh tih te, thangchhuah kawr tih te kan ngaisang leh viau hlawm si hian awmzia te hi hriat a ngai hetiang te hi. Ṭhi hna te hi hmeichhe awrh chi a ni lo. Hmanlai mipa lal ho in an awrh tur an siam, hei mipa ho awrh tur a ni, tunlai hmeichhe ho hian ṭhi hna te hin awrh ta, hei ngo te kherh te pawh hi ni tho. Kan hnam hi a dazat lutuk tawh tlat, a pawi ka ti lutuk, ka vei ve hei hi. Har a hun tlat. Kristian ka intia, hnam dang le min hmuhsit a, min hmuhsit zia chu a. Kan Kristianna te a dal lutuk. Biakin chungah chuan kan ṭha vek. Tumah sual kan awm lo. Ka ti lam ka sawi na deuh pawh mai thei. Sual hi kan awm lo rara biakin chungah chuan. Pawnah kan chhuak a, chuti chuan a inchei chu chu ha, chuti kha ti. Jakob-a bung 3-ah khan in lei hi veng ṭha lo, lei hi sual hlawm a khat a nia. Taksa zawng zawng tikang vek thei a nia. Ka sawi dawn, ka rilru a na dawn tlat. Kan Mizo nun, Zo nun mawi tak hi vul leh se hi ka ti. Hmanlai kan pi pu hei, Pu CFL-a hian a phuah thiam ka ti a. Zo nun parah ngei vul dun rial rial. Chhuahna chin lung Zofa kan dang chuang si lo te rawn ti a. Enge, vawng zel rawh u, ṭhang leh thar ten Zo nun mawi tlawmngaihna min ti tih te. A ṭha tak tak a ni. Nang leh kei hi unau za kan ni. Heng te hi lo ngaithla ngun ve teh u, a thu ṭhat zia hi. Chuvang chuan insuihkhawm leh zai te pawh hi inrel tang ve deuh tawh ila. He lai hi Pu Bastian khawrh leh ngang ngang a. Hu. A ro chhar a pa. Kan han kawm zawk a. Pawi lo. Mizorama vei dan te kha ro chhar a pa khan an sawi a, hei Pu Bastian rawtuai a khawrh leh mek a. Rawnal a ni. Tuna kan englo hi, aw, kan rawtuai khawrh hi rawnal a ni. Thosi tam si a hei. Hnah hian pawt lawk teh. Aw, kha, kha. Aw, a chunga mi kha. Aw. Aw. Tikhan a lang fiah deuh ang. Rawtuai te hi a khawrh a hau tak si a, ti hian thosi leh vangvat hnuaiah ruah sur karah lei kan lai tlauh tlauh mai a. Khar chhawng nu hovin min khar sak a, bazar-ah an han zuar leh a, tikhan. An nam ṭang ṭang mai ni ti hian patlingin. Chuvang chuanin a man te hi a lakna ngaihtuah chuan a tlawm zawk ngawt a, ti hian. Thosi leh vangvat ruah sur hnuaiah hetiang hianin rawtuai kan khawrh a ni. 10,000 mang kan lo khawrh mek e. Rawtuai khawrhtu pa. Rawtuai khawrh a nuam em em a ni. Vangvat leh thosi karah a awm hi nuam a ni. Bat chu sawi tur ka hre. A sei em hi? Sei lo kha. Tawk ang aw. Khawrh sa kha ti khan satha ipah kan khung zel a, a khah hun hunah kan hawng ang. Khutah tuirialah tlai daiah nghakuai chiah kan la tum haw bawk si a. Ti hian rawtuai Ronald tuai kan an khawr a, kumin hi Ronald tam kum a nia. A tam lo kan an vai a, a vang khawp mai a. Bazar-a pawh Ronald tuai chu a to an ti. A vang em mai. To awm pawh ni, a khawr a hau tak bawk si a. A lum bawk a ni, thlan a dir zawih zawih mai. Khi tak hi Rochhara pa scooty kha a nia. Khi khi Rochhara pa kha a ramhnuaia a zuk lut thla ve leh a. Ti hian. Hetah hian pik karah hian kan lut thla a ni.